Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo nyong Om Sulsi wong orang genah ya. Nah siki nyong iki ya dibalikan gombong ya. Dilalan nang dalan kok ana rasan-rasan ambung tapi mbu sapa kayak orang asing ambune. Batire gawe wedane. Nah dilalan nyong mandeg. Oh iya temenan sing feeling jebule temenan ambune sapane kudu watire dewek. Oke. Deleng sapa jel, tebak ngerti ora? Nah. Iye wonge. Nung balikan gombong kok anak ambu-ambu. Sapa iki? Jebule kiye? Ki sing padha golek iki kesehariane Mas Anis coy. Jangan malas-malas untuk bekerja. Jangan malas-malas untuk bekerja, weh. Terus bekerja sampai hayat pun tiada, oke? Oke, nyom iki lagi kan gombong ya. Boli banter banget nganggo grand, bro. Ngasek speedometernya mubeng-mubeng. Tekan rel ambun-ambun kayak ambune sapa ya, jebule ambune Anis. Anis coy lagi ngode, bro. Oke. Siki Anis gawani truk junjung gendeng. Sing pengen gendeng bisa diorder mau wong kae. Siap diantar kemana saja ya, bro. Oke. WA-nya mana, bro? Taruh di sini bawah ya. Oke. Siap diantar kemana saja, luar kota, luar Jawa, luar negeri bisa. Oke. Ya, truk sing go ngirim-ngirim gendeng. Lagi terdampar karena ada trouble sesuatu pada mesinnya. Yang menangani juga tidak jauh, Mas Anis coy. Wis pinter nyupir, pinter bisnis, pinter dandan. Sing urung pinter ngapa ge? Urung pinter golek bojo, bro. Iya. Priwe? Oke. Sing penting disyukuri. Kabeh gue anak hikmah. Oke, bro. Semangat terus, aja pantang mundur. Rezeki bisa nasi ngatur, ya, oke? Oke. Ini terdampar berapa hari, bro? Kejadiannya mau wengi. Oh. Ini kan digawa tanggane lah. Oke, siap. Alhamdulillah terkait dewe. Amin. Oke. Berapa pas yang penting bisa didandani, bisa nggonglet rezeki maning ya, bro. Oke. Dan di sini juga ditemani mekanik sangat handal, mekanik kedawung. Ora keton nangis, bro. Pokoknya enak di mekanik nang wong kue. Sing maune ora banter dadi banter banget. Sing maune si butek dadi kinclong banget kae. Mas Subhan. Oke. Oke, kita akan memperbaiki onderdil yang baru. Karena onderdil yang lama sudah agak tidak layak pakai, oke? Ya onderdil truk sing nggo ngangkut gendeng, nggo jujuk meng kota-kota Anda, ge. Ketone ta ora sepira, tapi nek di nominal ya bisa nggo tuku cireng. Lokasi masih di Karanganyar. Oke. Cuaca sangat mendukung untuk beraktivitas Anda. Sore yang indah ditemani dengan kendaraan-kendaraan yang begitu banyak. Tuh, ada Pertamina. Oke. Ana bis barang, guys. Gelur terkes singgo ngangkut gendeng. Men bisa jujuk meng kota-kota kue. Kota di baik bisa dijujuki. Langsung baik kirim mengwong sing miki gue. Halo Babang mekanik, gimana keadaannya? Kepriye kowe sih malah video-video ora jelas. Aduh, nyong terima donga, bro. Sing penting lancar. Ya, siap. Bisa gue berkarir lagi. Oke. Saking seringnya dinggo ge, kelalen ora di umbai. Berarti kan padet banget goleng ngirim gendeng meng kota-kota sekalian. Jenenge truk global transportation weh. Sing weruh
truk kiye. Troho engko ya. Sing weruh truk kiye nang dalan sing nyupiri Anis Coy. Cucuk gendeng. Sing penting udah cucuk banyu. Udah cucuk centet. Halo. Oke. Burine anak. Tulisannya pirang-pirang. Ban lorong nggo tindian. Sing penting udah wong nggo tindian, ya. Kita tepatnya di depan RW 6 Doko Jingklak Karanganyar. Oke. Gue jeruk pakai lur. Di sini apa jel? Ngan ora weruh. Mantap lah. Sukses terus nggono Mas Anis Coy. Priwe? Kolon, Bro. Kesan-kesan pada hari ini. Sangat mumet. Oh. Kabeh wong mumet. Sing ora mumet sapa? Wong ndek duit. Wong ndek duit be mumet, Bro. Bingung ngenteng nanggung apa? Ya, Mbok. Berarti wong sing ora mumet wong gemblong. Betul. Kemarin kan tahun baru, Lur. Iya, Lur. Apa iya? Gendengnya orang pengen dadi anyar. Nah, gue solusine. Dalam aning tahun baru 2022 masa gendeng gitu-gitu aja ya, Bro. Iya lah. Kudune pesen lah. Nah, Mau ngaring IG ku ya bisa. kita bisa cucuk mung di bae, Bro. Bisa seluruh Indonesia. Wah, gue seluruh Indonesia, bahkan kalau memungkinkan bisa dijujuk meng luar negeri. Tapi nak luar negerinya nganggo gendeng. Tapi ngaramu luar negeri nganggo gendeng ora? Karena kan teknologi ini canggih, Bro. Oh iya sih. Lebih maju lah ya. Ini namanya dongkrak dan itu tangan. Itu tangan apa itu? Ini namanya Apa itu? panganan atos. Nek kamu wis tak kropoti gasik nang yo nek kamu. Donat. Donat. Donat atos. Weh. Dondo. Harapannya iki ya. Ora apa-apa. Apa maning? Ya gue ada tahunya tok sing anyar. Terus? Gendengnya pada melu anyar. Gue terus gendeng apa maning bar gendeng? Bisa cucuk gendeng karo apa baik? Melayani pesanan gendeng. Terus? Melayani pokoknya segala muatan yang melayani lah. Oke. Perabotan melayani ya. Pindahan melayani ya. Dia melayani. Oke, gue sing. melayani, Nyeng. Hah? Apa maning kae do mekaniknya nyambung do. Do ora dadi kae. Melayani randa jarak. Gue bisa diangkut. Cukup muat gowong 100 lah. Ah iya dadi lah. Kirim mengdik we. Oke lah. Jos banget Anis Coy. Masih muda umurnya, masih amat belia tapi sudah bekerja sangat keras bagaikan benda ini, keras sekali. Nah, kayaknya sing tukang jujuk-jujuk umben kayak. Masih masih muda. Tapi jawab pekerjanya seperti Apa? Oke. anak 3, 1. Mantap. Situasi dan kondisi di bawah kolong truk bersikap ya. Alon-alon, Bro. Wes apa kowe? Wes apa? Wis dibayar urung kae? Oke, cukup sekian kita review bersama Anis Coy dengan kendaraannya yang lagi terkena problem tapi tidak pantang semangat. Dia terus bekerja. Ya. Mantap, sukses.